хастам бо вай массо а хенахь, массо а хьолехь, цо вай бусалбанаш долуш хӀокху дуьнен тӀе вай дахарна. АллахӀан хастам бо вай эзар шерашкахь суждане а эгна, цунна хастам беш Ӏийчахьа, цунна хьакъ болуш болу хастамах цхьа жимма долу дакъа а дӀадалур ма дацара вай цунна, цунна деш долу шукурнах. АллахӀан хастам бо вай, цо вайна адам хьекъале деана а доцуш долу, даим хир йолуш йолу ялсамани яккха а вайна аьтто цо вайна баларна. АлхьамдулиллахӀ, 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 АллахӀан хастам бо вай массо а хенахь. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бо вай, цо вайна шен калам, и Къуръан вайна доссарна. Оцу Къуръан чохь аяташа доьссина долу, вайна ма-хаъара, цхьадолу аяташа Мединатахь доьссина ду, цхьадолу аяташ Маккахь доьссина ду. Оцу Маккахь доьссина долуш долу аяташийн шайн цхьа кеп ю. И кеп хӀун ю хьуна аьлчахь, шайн хьоле хьаьжна, оцу Маккахь уьш болчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа кхин масех саго иман диллина, цу юкъа цхьа хан яларца кхин масех тӀекхетта, цхьа хан йолуш кхин масех тӀекхеташ, чӀогӀа кӀезиг хилла уьш Маккахь болчу хенахь. Гонахьа берриге керста нах хилла, хӀара иман диллина болуш болу нах а шайн дин дика девза а хилла, ца девзаш а хилла, царна юкъахь дукхахберш керла иман диллина нах хилла. Цундела оцу Маккахь диссина долу аяташа дукха хьолахь шайн муха ду хьуна аьлчахь, АллахӀ вовзийча, АллахӀан возал довзийча, АллахӀан сифаташ довзийча, тӀедогӀу долу къематде довзийташа, и ца довзуш болу нахана и довзийташ кеп йолуш ду иза. Амма Мединатахь даьхкина долуш долу аяташа, уьш адамашна юкъахь оьгуш долу ахькамаш дуьйцуша, Дала адамна тӀедехкина долуш долу хӀуманаш дуьйцуша, иштта оцу кепара ду, дукха хьолахь церан кеп йолуш йолу. Амма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 4 шо даьллачул тӀаьхьа цо хӀижрат дина, и хан ю иза церан Бадргахь хилла долуш долу гӀазот чекхдаьлла, Ухьудехь хилла долу гӀазот чекхдаьлла. Бусалба наха мелла а оцу керста наха дехьа а эшна, сехьа а эшна, церан шаьш дӀадаьккхина аьлла, церан мелла а оьгӀазалла, оьгӀаз а болуша, амма гӀеххьа дог диллина, шайн дан хӀума дац шайн бохуш, гӀеххьа дог диллина, хӀун дийр дара те бохуш, шайн оьгӀазалла шайн кийрахь кхехка а кхехкаш, уьш мелла а паргӀатбевлла а йолуша, хьо Мединате хьабаьхкина болуш болу бусалба наха шайн хӀусаманца, шайн балхаца, шайн цхьа жим-жим нисбелла, мелла а паргӀатбевлла хьабогӀуш мор хилла иза. Оцу мор болчу хенан чохьа, оцу Хьадид сури чохь дуьххьара дӀадолуш долу аяташ ду уьш, и аяташ даьхкина Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу аяташийн тамашийна кеп хӀун ю хьуна аьлчахьа, хьо Мединатахь дукхахберш бусалба нах бу, шайн дин девзаш бу, шайн ахькамаш дуьсу хан ю иза царна. Оцу хенан чохьа Дала Ша вовзуьйтуш долу аяташ дахкара, хьуна Маккахь даьхкина санна долуш долу аяташ дара и аяташ. Ӏелам наха боху цунна шархь деш, оцу аяташкахь АллахӀ Дала бусалба нахана царна само еш, царна кхетам беш дара уьш боху. И аяташ дӀадолалуш, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. АллахӀ Дала боху, стигалнашкахь дерг, лаьттанашкахь долу массо а хӀума АллахӀ Дела хестош ву хьуна. Лекха сийлахь ву Иза, Ал-Хьаким ву Иза, Ша хьикмат долуш ву Иза. Оцу АллахӀ Дала оцу и дерриге хастам беш хилар а боху Ӏелам наха цунна шархь деш, цунна тафсир деш, иза ду хьуна боху бусалба нах бехк боккхуша, шу сенна девлла паргӀатта, шу сенна дац, оцу АллахӀ Далла и хестош, иза АллахӀ Дела цунна хастам беш сенна дац деш вай. Дац вайна дицло дера оцу АллахӀе возалла, оцу АллахӀе Цо кхоьллина долуш долу Цуьнан ницкъ дерриге а вайна дицло дера. Цул тӀаьхьа догӀуш аяташкахь боху АллахӀ Дала: «له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير», боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала дерриге паччахьалла оцу АллахӀе ду хьуна боху. Вайна хӀокху дуьнен тӀехь цхьа зуламхоша цхьа зулам дийричахьа, вай холчу хӀуьттуша, вай новкъа а долуша, амма шуна хаалаш боху АллахӀ Дала, и зуламхой шен карахь бу шуна. Дала цхьа жимма еллаш йолуш йолу хан ю цаьрга, шайн жоьжахати бухахь шайн болуш болу, шайн бакъ бохуш болу шайн меттиг шайга хьабаккхий, Дала делла возможность ю и царна. АллахӀ Дала цхьа жимма маьрша дитина шуна лаьтта тӀехьа. Цхьа жима бен хан яц АллахӀ Дала царна елларг. АллахӀ Дала цхьа а чот хеташ дац цхьа дуьне а, хьал тӀехь мел долуш долу хӀума а. АллахӀ, وهو على كل شيء قدير. И массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна, وهو بكل شيء عليم. И массо а хӀума хууш ву хьуна. Хьуна тӀебеана болуш болу бала, хьуна тӀееана йолуш йолу гӀайгӀа, хьуна тӀехӀоьттина йолуш йолу хало, хьуна тӀехӀоьттина болуш болу кхерам, и массо а хӀума хууш ву хьуна иза, оцу массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна иза. Вайна и хаа деза, вайна хаа деза, вайн проблемаш, вайн гонахьа долуш долу хӀуманаш, и хӀуманаш дац. Мила ву? АллахӀ ву. И дерриге гонахьа дерг вай зуьйш долуш долу хӀуманаш ду уьш просто. Дала вай цхьа зуьйш цхьа жимма ханнан вай делла, гонахьа долуш долу массо а хӀума доцуш ала мегар ду-кх иза, хӀунда аьлча гӀан и долу дела. Тахана вай дийца гӀертарг адам ма, хӀокху дуьнен тӀехь мел ду, оцу гӀен юкъахь ду иза, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала ма-аллара, оцу дийнахь церан и пардо дӀадийр ду хьуна. فاليوم بصرك الحديد. Оцу дийнахь церан бӀаьрса сирла хир ду хьуна. Оцу дийнахь церан ма-дарра шаьш сенах Ӏехаделларна, шаьш гӀалат мича, шаьш сенаца доьхкира хӀара дуьне. Тахана вай цхьа ойла йичахь, тахана цхьа некъа араваьлла дӀавоьдуш волуш волу стага, шен цхьа некъа бакъонаш ларйо цо, хӀунда аьлча шен цхьа штраф гӀор ю олий, цу хӀуманах кхоьруш ву иза. Тахана штраф бен яц иза. Вай цхьа масал далийчахь, вай цхьа хьехархо вуй, масала, цхьа хьехархо цхьа класс чохь ву иза. Цу хьехархочо олу оцу берашка: «Хьовсал, хьо партеш бехдан мегар дац шуна, пенаш бехдан мегар дац шуна, партеш ручка хьакха мегар дац шуна, хӀокху чохь и дан мегар дац шуна, хьарца цара ела мегар дац шуна, хӀара правила шу шуна», олу. Цул тӀаьхьа и бераша доьшуш дохкуша, цхьаммо цхьа жима ца хуьлу ручка хьаьттий оцу парти тӀе. Хьехархочо хӀумма а ца эли, хӀа, жима паргӀатвели иза. Юха цхьа жима язйи цо, хӀумма а ца эли. Лелаш хьарца леладуьйлабели уьш массо а. Хьехархочо цхьаъ хӀума ца олу цаьрга. Шо дӀадуьзи, шо чекхдаьлча, хьан хьехархочо боху: «Хьовсал, хӀокху чохь камера яра шуна. Эш мел динарг дерриге хӀума дӀаяздина ду шуна. ХӀоранна тоьхна чот ю шуна. Хьанех, ахьа хьо меттехь оццул бехйина, ахьа хӀара дина, хӀокху школера дӀа а воккхуш ву хьо, оццул ахчана хьуна, хьо метте хӀара, юху, хьоьгара гӀуда а туху хьуна, оццул хӀара, ахьа хӀаллакйина йолуш ю хӀара хӀума, хӀара ю меттахӀоттийна. Оццул тӀе белхаш кегабо хьуна тӀе, хьуна таӀзар деш хьоьгара яьлла йолуш ледарло», олий. Хьанех хьуна олу шолгӀачунна: «Хьо школера дӀа а ваьккхи, хьуна оццул тӀе бахам тӀе а божий, хьуна оццул тӀе такхам тӀе а божий, хьуна оццул тӀе гӀуда а туьйий», олий. Иштта хӀоранна чекхбовлу уьш массо а цецбовла Ӏаш бу. Оцу кепара ду вай хьал. Тахана хьо дуьнен тӀехь АллахӀ Дала вайна хан луш, АллахӀ Дала вай къинхетаме волуш, вай собаре волуш, АллахӀ Дала вайна рицкъ луш, АллахӀ Дала вайна хьехам боуьйтуш, вайга цу хьехам тӀехь шена герга дуьйлийша, шена тӀедуьйлийша бохуш, АллахӀ Дала шу нислойша бохуша, шен къинхетамах дог а ма диллийша, ма доккха хӀума ду. Ма доккха хӀума ду. АллахӀ Дала и къинхетам барал совнах, шен къинхетамах дог ма диллалаш, верийлаш бохуш вайга и кхайкхам беш хилчахь, валлахӀи, ма доккха хӀума ду иза, ма ойла кхачам боцуш, юьззина йолуш йолу ойла ца еш ду и. Вай дӀа Ӏуьйшучахьа, вай хийлаза саг, тӀаккха муха Ӏехалур ву, АллахӀ Дела къинхетаме ву боху шен луъ-луъург деш, АллахӀ Дела къинхетаме вуй, ву хьанох. «Бисмиллахир-рахманир-рахим» олу вай иза. Вай дӀатухучу хӀуманца, вай дӀадоьшуш долу сурица, амма АллахӀ Дала бисмиллахи, оцу АллахӀ цӀарца, ша Ар-Рахман, Ар-Рахим волуш ву. Ши оцу АллахӀ цӀарца, АллахӀ Дала шен къинхетам бовзуьйтуш йолу цӀераш тӀаьххье цунна тийсина хилчахь, ву дера АллахӀ къинхетаме. Амма АллахӀ Дела къинхетаме ву боху шен луъ-луъург саго нагахь санна деш лелаш хилчахьа, ца кхоьру те и саг оцу къинхетам тӀаьхьара, оцу къинхетам бу бохуш, оцу къинхетаман хам пусар а ца деш, АллахӀан къинхетаме вара бохуш, шен лаьа-лаьарг деш лелаш волу саг оцу АллахӀан оьгӀазаллех ца кхоьру те иза? Тамашийна хӀума ду иза. Вай дӀа ойла йичахьа, вай Ӏехаделла, АллахӀ Дала вайна елла йолуш йолу хенаха хийлаза Ӏехавелла. Вайн юкъахь дукха даьржина къинош хиларна, хийлаза Ӏехавелла. Вайн вешкахь, хӀинца ас цхьа ойла йиччахь хийла чохь волу стагана дагадогӀур ду, шена и ойла еана хила. Цхьана хӀуманна тӀехь хьайгара къа доьшшехьа, Дала, Ӏалела, я АллахӀ Дела, хьажахь, сайгара юха а юьйлуьйту аса ледарло, Дала мукъ лахь кхин юьйлуьйтур ма яц аса олий, ойла еш, юха а ледарло йолуш. Юха а оцу тӀехь и ойла еш, тӀехь и ледарло йолуш. Оцу стеган тӀехь ойла йогӀу, шайтӀанера ойла йогӀу иза. Иза ойлано хӀун олу хьуна аьлчахь, вай гӀийла ду, вай гӀалатийн дай ду, хӀун дийр ду, вайн юкъахь даьржина ду иза, вайн юкъахь лелаш ду-кх и, массанхьа ду-кх и, хӀун дийр ду вай вешан олу вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш ду хьадис дагадоуьйту вай, вай АллахӀ Дала шу гӀалат ца долуш, къа ца латош хилчахьа, шу дӀа а даьхна, гӀалат долуш, юха дохко а бовлуш, тоба а деш долу халкъ хулар дара ша бохуш долу, и хьадис вайна дага а доуьйтуш, хӀун дийр ду вай, гӀалате довла вай олий, вай луьйту вай коьрте. Амма вай билгалдаккха деза, гӀалат муьлханиг ду. ГӀалаташ баш-башха хуьлу, ледарлонаш баш-башха хуьлу, вай хьоьжучохь. Вай ИбрахӀим ибн Адхьам бохуш Делан цхьа гергара стаг хилла. Оцу ИбрахӀим ибн Адхьама цхьана тойне, нах цхьа кхин дойла нах кхойкхуш, цхьана тойне кхайкхина хилла бах иза. Оцу тойне кхайкхина волуша, оцу тойнехь цхьа хьалех ца веана аьлла цхьаммо. И аьлчахь, вайна хийлаза даим долуш ду, сурт ду иза. Цхьа нах цхьа вовшахкхетча, цхьаъ ца веанехьа, дӀаваккха а дай, иза-м кхуза ван вешар волуш стаг вацара. Я цхьа кхин ойла хили, цхьа да волу оцу чохь, цунна цхьа хӀума олуш цхьа да волу. Иштта ИбрахӀим ибн Адхьам оцу тойне кхайкхина а волуш, цхьа хьенех ца веана аьлча, кхечаммо оцу юкъара цхьаммо аьлла, и-м цхьа хала стаг ву иза аьлла. Оцу метта ИбрахӀим ибн Адхьам хьала а гӀаьттина, и той Ӏаддитина дӀавахара бах цигара. Цул тӀаьхьа хьовсалаш цунна мел, цо ша аьлла дац иза, ладоьгӀна цо. Динарг хӀун ду, гӀийбат ду иза динарг. Хьан ладоьгӀнарг нисвелла ву оцу меттехь. Оцу меттера хьала а гӀаьттина, цунна гергахь хьенех ма де аьлчхьана, оцу метте цунна олучун олуш ца хиъна иза. Амма ша шен дегӀан мел бехк боккхуш хилла цо, цигара хьала а гӀаьттина, дӀа а вахана, кхаа дийнахь, ша шен синна, шега бехк боккхуш кхаа дийнахь хӀума ца еара бах цо. Оцу кепара вай дӀа ойла йича, имам аш-ШафиӀи вай дагаваийтича, цу имам аш-ШафиӀис дина долуш долу хӀума, тӀе ма-хьаьжжина листок тӀехь дерг, сразу цу тӀе бӀаьрг тоьхча, и дерриге цу тӀера хьа а лацалуш, и дагахь Ӏемаш вара и бохуш долу дуьйцуш хезна вайна. Амма цхьана базара ван ваьллачу хенахь, зудчунна ког цунна гиначу хенахь аьлла, юха и цунна дицделира и бохуш. Вай и даккхо а масалаш, вай а дийцчахьа, вай и хӀуманаш ду вай, гӀалат ду вай, амма гӀалаташ баш-башха ду, вай дӀагӀерта дезаш дерш, вай хьан хӀун дийр ду вай аьлла, паргӀатдовларан ойла шайтӀанера ю. ХӀун дийр ду, дан хӀума дац, вайн юкъахь даьржина ду и, массанхьа а ду и бохуш йолу ойла шайтӀанера ю. Стаг шен ма-хуьллу ницкъ къахьоьгуш, шен ницкъ ма-кхоччу къахьега дезаш ву иза. Тахана цхьа стаг хуьлу хьарам долуш долу, масалан, рицкъан хуьлу иза. Вай рицкъан тӀехь волуш ву иза. Вай хийлаза цу хӀуманна дукха ойланаш ца йо вай. Вай хийла стаганна, цуьнгахь цхьа лазар далахь, цуьнгахь цхьа бала балахь, цунах къахеташ хуьлу вай, амма вай вешан диц боху вайна иза. И стаг хуьлу, и санна волу стаг хуьлу, хӀун дийр ду ша, соьга нислуш хӀума дац кхара бохуша, хийлаза хӀуманна тӀехь, хӀара сан карахь долу хӀума дац кхара, хӀара иштта ду кхара го баьккхина бохуша, хийлаза къинош тӀехь дӀавоьдуша, вай цхьа зулам деш верг хийла иза, къа латош верг хийла иза, вайн цхьа хан ялар царний вай Ӏехаделла вай. Иза АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, иза жуьгти хьокъехь а боху, оцу элчан заман чохь, оцу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна таӀзар деш, цунна ницкъ беш, и хьийзош, цара цунна бина болуш болу бохамашкахь, уьш, и веана бакъ пайхамар вуй хууш бацара уьш, хууш бара уьш. Амма церан даг чохь долу къамел далийна АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها». Цара олу хьуна: «АллахӀ Дала тхо Ӏазап ца луш ма дика дуьту, АллахӀ Дала Ӏазап ца ло те тхуна оха лелочун», олура цара, олуш хилла цара. Шаьш шайн даг чохь АллахӀ Дала боху: «حسبهم جهنم», кхачаме ю хьуна царна и жоьжахати. И жоьжахати хилар кхачаме ду хьуна церан. И дерриге оцу хӀуманна царний дӀахадош ду хьуна иза, оцу жоьжахати и ю иза, ша цӀа чу а хӀоьттина стаг, хьалаваьккхина волуш волу стаг, цунна мел долуш ду. Ша дуьнен тӀехь ша мел дукха ша ниӀматаш, шена цхьа хазахетарш, ша цхьана самукъане юкъахь ша Ӏийна велахь, и дерриге цунна дицдер долуш долу, йолуш йолу жоьжахати ю хьуна иза. И жоьжахати ю хьуна иза оцу кханенчу къематдийнахь, и керстанах, и зуламхой цунна дӀахьовса а баьхьар боцуш ву. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وينظرون من طرف خفي». КӀелдахьашхула, взгляд кхоссар олу цунах, иштта хьажар кхоссар, кӀелдахьашхула цунна хьала а таьӀна цу жоьжахати дӀахьовса баьхьар бац уьш бах. Оццул кхерабелла, оцу жоьжахати мохь хьоькхуш, оьгӀазъяхана кхехкаш йолу, оцу зуламхошна оьгӀазъяхана йолу, маликаш сецош, чу уьдуш йолу и жоьжахати, я лаийна цара герга ялийначу оцу дийнахь. Оцу дийнахь вай массарна тӀехӀоттадеш, валлахӀи, ма онда хӀума ду иза. ВаллахӀи, вайн гонахьа долуш долу, вай цхьа проблемаш, хьуьлчо хӀара аьлла суна, цхьа халахетарш, хьан дерриге, хьан ойла йичахьа, вайн тӀехӀотта деза валар, вайн тӀехӀотта деза каш чохь йолу хан, вайн тӀехӀотта деза къематде, хьан ойла йичахьа. Инзаре даккхий хӀуманаш ду уьш, вай ойла йичахьа, тахана хьо кхана ду ца хаьа хьуна, хьайн тахана ду ца хаьа хьайн валар. Вай хьолехьа, вай ойла йичахьа, баккъала вай цхьаллиг цхьана хӀуманна дӀасса, вай тидам бан а ма догӀуш дацара. Оцу кханлерчу къематдийнахь, оцу дерриге оцу маьхьшарехь адам гӀаттийначу хенахь, АллахӀ Дала хьадалийта оцу массо а маликаш дӀахӀиттор ду боху, ридааш санна, мукъанаш санна дӀахӀиттор ду боху и маликаш. Уьш мел дукха ду и маликаш? АллахӀ Дала мел яккхий кхоьллина йолуш йолу и сигаланаш, вай йийцина вай дуккха хьадисашкахь йолуш йолу оцу яккхий инзаре и сигаланаш юьзна ю маликех бохуш долу, мел дукха ду и маликаш. И маликаш дӀахӀиттор ду боху АллахӀ Дала, могӀанашкахь и маликаш дӀахӀиттийна, царна хьалха а даьлла дӀахӀоттор ду боху, хьо цхьа эскарна хьалха, цхьа хьалхаваьлла волу цхьа генерал хьалха муха вогӀу, оцу кеппара царна хьалха а даьлла дӀахӀоттор ду боху Жабраил. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, Жабраил, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, адамийн сибатехь догӀуш хилла иза, амма цунна бакъдолу куьцехь элчанна шозза бен гина дац иза. Цунна бакъдолу куьцехьа, цунна дуьххьара, цунна иза гӀара чохь, иза пещери чохь волчу хенахьа, цунна дуьххьара деанчу, иза чуьра ара а иккхина, дӀавоьдучу хенахь гина бах цунна и дуьххьара, шен долуш долу куьцехь, и сигала хьалаваьккхачу хенахь гина бах цунна иза. АллахӀ Дала и гар дуьйцучу хенахь: «Ва лакъад раъа мин аяти раббихил кубра». Оцу АллахӀ Делан доккхачу аятах аят гайтина ша боху АллахӀ Дала оцу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна доккхачу аятах аят гайтина ша бохуш, АллахӀ Дала кхоьллина долу халкъана юкъахьа дуккха халкъах цхьа халкъ ду боху иза. Важа маликех санна дац боху Жабраил. Важа маликаш санна царах тера дац боху иза. Дукха инзаре дукха ду боху иза. И Жабраил хир ду хьуна боху оцу маликашна хьалха дӀахӀоттийна ду и эскар. Сен хӀоттийна ду иза? Дера ду иза, зуламхой хьалуьйцуш, оцу шайн бетош тӀехь декха а беш, оцу жоьжахати чу кхийса дӀахӀоттийна ду иза. ДӀахӀоттийна ду иза, оцу дийнахь хьакъастор бу хьуна боху, Делах кхоьруш хилла болу нах хьакъастор бу хьуна, царна герга ялор ю хьуна боху ялсамани. Царна герга ялийна, уьш шайна китабаш, шайна аьтту куьг хьаделлина, баккхий буьйш, вовшах кхаьънаш бохуш, дӀадешийша шен китаб, дӀадешийша бохуш, ша декъала хилла хууш, кхаьънаш бохуш хир бу хьуна боху оцу дийнахь. Оцу дийнахь сага самавер ву хьуна боху. Тахана хӀокху дуьнен тӀехьа цхьа хӀуманна ша АллахӀ Делан къинхетаме вара иза, кхара иштта дара иза бохуша, ша хӀиттийна йолу риск олу цу хӀуманах. Ша сийна тӀехь тахана вай дуьйцуш долу цхьа хӀуманна тӀехьа, цхьа закон царна дина цхьа хадам ма, оцу хадам бохо кхоьруш волу вай, вайн цхьа жимма хир долуш долу таӀзар бахьана долуш. Тахана оцу тӀехьа и рисках чӀогӀа ларбо вай. Амма оцу къематде йолуш йолу оцу рискана, иза-м бохуша, вай ойланна царна дӀа а теттина Ӏаш долу, валлахӀи, ма инзаре деза а де ду иза, вайн тӀехӀотта дезаш дерг. Иза вай хьахийна долуш долу оцу Хьадид сури чохь вай юьххьехь далийна долуш долу оцу аяташкахь, кхидӀа долуш долу аяташкахь боху АллахӀ Дала: «Алам яъни лиллазина аману ан тахшаӀа къулубухум ли зикриллахӀи». И ца кхаьчча те бусулба нахана хан, церан дегнаша кӀаддар, хьехам, АллахӀ Дела хьахийчахь, Делан Къуръан чохь аяташ дийцчахьа, церан дегнаш кӀаддала хан тӀе маца кхочуш те, тӀе ца кхаьчча те боху АллахӀ Дала. Вайга бохуш ду и, бусулба нахе бохуш. ВаллахӀи, онда хӀума ду иза. ТӀаккха кхидӀа боху оцу аятехьа: «Ва ла якуну каллазина». Уьш ца хила хьанах тера, оцу хьалха дӀадахана АллахӀ Дала шен жайнаш дохкийтина, ахӀлул китаб хилла болуш болу нах, хан-зама дӀаелира церан боху, церан дегнаш чӀагӀделира, дукхахберш фасикъ нах хилла, Далла Ӏеса а болуш дӀахӀиттира уьш. Уьш санна шу тера ма хилийша боху АллахӀ Дала, шуна тӀе ца кхочуш те хан, шу кхета а кхетта, сама а девлла, шу дегнаш кӀадлуш, шу нислуш, шу толуш йолуш йолу хан тӀе ца кхочуш те боху, тӀаьххьара дӀадерзош. АллахӀ Дала кхечу аятехь боху, тахана вайна дуккха а вайн гонахьа гуш ду, тахана дуккха а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу дуккха а аяташ, дуккха а тӀаьхьара зама йийцина долуш долу хӀуманаш, боданийн зама йогӀур ю аьлла йолуш йолу хӀуманаш, хийла харцо яьржаш, питана даьржаш, бакъверг харцвеш, харцверг бакъвеш бохуш долу хӀумангахь, хийла хӀуманашкахь, вай хӀоранна, вай вешан ког кӀелахь ду вай, вай къематде, вай хӀоранна ког кӀелахь ду. Вайн тахана тӀаьхьа дерг шен куьг кӀелахь дерг нисдеш вайн дӀа къахьегар ду. Амма вайна хаа деза, АллахӀ Делан карахь массо а дуй, и Делан мулк массо а хӀума Делан карахь дуй, АллахӀ Дала оцу массо а хӀуманна шен бекхам бийр буйла, АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «Ва ла тахину ва ла тахзану ва антумул аӀлавна ин кунтум муъминин». Шу гӀеллой куьйгаш бахьа ма дахийталаш, шу гӀегӀане а ма хилалаш, боху АллахӀ Дала. Шу гӀегӀане а ма хилалаш, шу ду шун лаккхарнаш, боху. Муъмин нах бу шун лаккхарнаш. ХӀара дуьне хӀумма а йоцург. ХӀара дуьне дӀадийр долуш гӀан ду хьан. وأنتم الأعلون, шу лакхарнаш ду шуна, إن كنتم مؤمنين, шу муъмин нах, шу бусулба нах далахь. Иза ду коьртаниг, и бу уггаре коьрта болуш болу толам. АллахӀ Дала Ша реза а волуш волу оцу муъмин нахах дойла вай. АллахӀ Дала Ша реза а волуш, оцу муттакъин аьлла болуш болу, оцу Шех кхоьруш болу нах хӀокху лаьтта тӀехь шаьш болчу хенахь, оцу Ӏесаллех кхера а кхоьруш, оцу Ӏесаллех гена бовла а гӀерташ, гӀалаташ а довлуш, оцу гӀалаташна дохко а бовлуш, тобанаш а деш болу, оцу муттакъинашах бу хӀара аьлла, царна герга яло ю и ялсамани бохуш, АллахӀ Дала оцу нахах дойла вай.